Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona Signora, con il suo charme, una vera dadora. Espressona Signora così seducente, fa perdere la testa, è sorprendente. Cappuccino assassino pensava di essere il re, ma con lei dimenticò ballerina cappuccina. Oh là là, com'è, cappuccino assassino? Non è più con te, ora è con me, e lo sai che è così.